بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Aytmatnɣ, istmatnɣ, tiklit yaḍnin ar awn nttini mrḥba. Walakin mrḥba n ɣassad iga uḥwac. Mrḥba n ɣassad iga ujmak, iga uḥwac, iga win itwadrim. Mrḥba iga win itwadrim, iga lmuḍuɛ n ugdal. Agdal ɣida ɣ ammas n Ayt Wadrim. S wadda akk aylliɣ d nucka, nawi-d laqdam-nɣ, s dar yan unḍam, idrus ma d aɣ t-yaddran, ur nssn max. Idrus ma d aɣ yaddran anḍam-a, idrus mani ḥad ittbayan, walakin tbark Allah iga ɣ ammas n imzwura. Imzwura lli yusin ssiɛr f ammas n ujmak, yasi ssiɛr f ammas n tnḍamt, yasi ssiɛr f ammas n tmazirt, Ayt Wadrim, zɣ lmuḍuɛ n ugdal d laḍruf-ns. Anḍam-ad lli darnɣ illan, ad t-issrbeḥ Ṛebbi, iga-t gma-tneɣ Lḥajj Muḥemmed Uɛli Zamah. Lḥajj Muḥemmed Uɛli Zamah, ma t ur issn ɣ iqbilen-ad kullu wackn. Abla wanna ur iran ad t-iss, niɣ d wanna ur iran ad t-yaddra, ar ɣmkan. Nekni neɛtaref sis. Ikka ttini-d lmerḥum Uselṭan-a, isawel-aɣ fell-as ɣ Biyugra. Ikka ttini-d inḍḍamn yaḍnin, stawhmmanin, sawlen-aɣ fell-as. Ḥnit iga gma-tneɣ Lḥajj Ḥmed Rriḥ. D wiyaḍ yaḍni. Hayya ḥ nucka dars, ad t-nssen, ssnen-t ula medden bezzaf, niri dars kra uwaqayn, kra n lburuk, acku ma nedda argaz-ad iga ttarix, iga ttarix ujmak, iga ttarix ḥ ugens, niɣ n ugwal-ad, lmizan-ad, niɣ n ujmak. Ar nttini gma-tneɣ Muḥemmed Uɛli Zamah, mrḥba. Hayya, hayya ḥ ammas n lmaḥal-nnek, mrḥba. مرحبا بكم أسيدي، بارك الله فيكم. Manik a tgit? Awa nta bḥal ar tsellay. Laḥwal-nnek? Awa kulci bixir. Acku lmartaba-nneɣ illa bnadem issn-itt sidi s ar tgis igan. Ak issrbeḥ Ṛebbi, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Ma da tgaddat ya lma, Ṛebbi ad ak irɣud, nta lḥemdulillah. Mnck rad ak nkf usggwas? Nɛam. Mnck rad ak nkf? Aqa taqriban 82 ɛam, 85 ɛam. Tbark Allah, iṭwel Ṛebbi ḥ lɛemr. Iṭwel Ṛebbi ḥ lɛemr. Ukan ma nfreḥ nekkini bezzaf. Walli kullu iɛezzan dar Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, iga Sidi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nɛam. Ur as-ikfi Sidi Ṛebbi bla 33, 63 ɛam. 60 ɛam. 63 ɛam. Ayya. Hayya, nekkni lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Lḥemdulillah, mezyan kulci ɛni. Ukan nckar i Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Illi ḥ issudra, illi ḥ nẓra. بارك الله فيك. Walli ḥubbanin. Ak issrbeḥ Ṛebbi. Walli ḥubbanin malik ḥsan ḥubbanin, illi ḥkit lkum. Nɛam. Iḥ kan laqdam, nta ḥkit lkum. Nɛam. Ak issrbeḥ Ṛebbi. Tanmmirt, barak Llahu fik. Ur a nttu ḥtta lxir n gma-tneɣ Hicam. Hicam ben Muḥemmed Umbark. Hakkak. Ula rrayes Muḥemmed Uɛli ḥtta nta ctuk lli didnɣ imun. Ak issrbeḥ. Ini ɣ ncka tbark Allah kulci, riḥ ad ddkḥ i wawal zɣ ixf-ns. Inḍḍamn lli d tufit kiyyi, ma mu tsellat? Awa inḍḍamn-a. Willi d ka tufit? Willi tufiḥ sul hḍer ḥdis. Ayye, thḍert didsen. Iga llin Sɛid Lḥaj. Ayye. Ad t-irḥem Ṛebbi. Amin. Uselṭan-a. Ayye. Hḍer ḥdis. Ayye. Ad t-irḥem Ṛebbi. Hḍer d Muḥ Sɛid Amẓal. Ida Buzya. Ayye. Ida yettgaz Ida Buzya. Hḍer ḥdis. Hakkak, ayye. Ṛṛayes ayga. Hḍer d Ḥmad Ulḥus Uzaɣran. Ayye. Illa ḥ iggi wasif, ifus, lqbelt n Sidi Ɛebd Ligan ifus. Tbark Allah, ayye. Ya. Awa sidi, hḍer d Ḥmad Ulḥasan Ɛmer. Ayye. Ayt Ɛmer. Tbark Allah. Hḍer d Ferḥan kullu n Ayt Malik, hḍer ḥdis. Tbark Allah. Hḍer d Ḥmad Udris. Tbark Allah, nɛam. Hḍer d rrayes Ḥmad Rriḥ. Tbark Allah. Ukan kullu xit ɣirasi. Tbark Allah. Ukan willi yaḍnin lli nsemɛan. Willi f tktit kaya. Willi uktiḥ. Willi tufiḥ ssumuɛ. Iga-t Brac. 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 Ya, itibɛitin, a sidi, Brac. Itibɛitin lmqeddem Wuccan. Lmqeddem Wuccan. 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 Ya. Ukan kullu ɣwin ɣilatin hḍer didsen. Tbark Allah. Sinan ssmaḥ. Kullu ɣid la kudar ki hati hḍer. Tbark Allah. Imma ki, ma d igan ssabab lli ḥ d tkcmt s ammas ubaraz ad n unḍam? Ssabab a sidi iga-t nekki d Ccrifa d Mulay Lḥusayn, ad t-irḥem Ṛebbi. Amin. Ya, nmcawar ka, nta negga nḥerruṭ n Sidi Ɛebdellah Brahim. Hakkak. Nta iga jeddi-s. Iwa, anna iga ɣayla igan ssabab. Nɛam. Iɛjb-aɣ ka umargaz, nzid nit nkcm-as. Tkcm-as s ammas. Nɛam. Tmẓẓim ɣakudan lli ɛad tkcm s. Ur naẓum. Nɛam. Dɣa kudan iɛjb-ak ḥaqqan inna ka tkkid f Ṛebbi lhḍayr, yak? Ṛebbi lhḍayr. Inna tkkid f Ṛebbi lhḍayr, f Ṛebbi ma itnḍamn, f Ṛebbi. Nɛam. Tklisa, niwi-t a Crif Ḥay Ɛezzawi s Rsif. Ayyih. N Ayt Mili. Nɛam. S Rsif. Ayyih, ssnɣ-t. Ya, nkcm a sidi cci n middn imkli ffɣn s lḥuc hḍrn. Ayyih. Nhḍr gis nekki d Sɛid Lḥaj. Nɛam. Awin nɣwin yat lxrcta, wadina lbakiyat wa zaylli n Fransa. Acku ar ttekka wa n Fransa, netta ula yiwis. Nɛam. Fit lḥucan. Awin lfracit skwar dwwrn-asn. Bark Allah. Dinna n service n ṭṭabla wad. Ala lbkrum illi. Iyyih, iyyih, iyyih. Tarbiɛin lli, izmwaqayn lli. Iwa, tiymi txelṭ-as, ur tnfl-as sakra tfulki. Bark Allah. Akud alwaxa ur lli tsbaɣ kullu. Tfṣil tfulki. Iyyih, iyyih. Nniɣ-as ana wen ɣid a Sɛid, a sayk n tsini. Inna-ak di bayin, ad ak ur ifell. Iga ɣid wata ya gayyun tuṭṭuft. Ula d rrbiɛ lmubrrem n waqayen. Ula d acraf n ljiran s ufuns. Inna iyyih. Iyyih. Inna lqula igan argaz iḥatn ittini. Iḥilla ḥdar ujmuɛ amn takk medden. Imma d acraf n ljiran xellun tar imma n Ṛebbi lɛerbun ikrasin. Awasil uɣli ur ɣat nekkin. Bark Allah, bark Allah. Yani, ki tsɣlit nta isgguzn. Nɛam. Amarg nta, nɛam, lli yassn s lmeɛna umarg. Nɛam. Ixṣṣa a gis yili kunṭr. Sma mnk. As-talɣ taɣawsat, ar testluḥ ad ki. Ay, ḥtgamsin. Ay, uhu, anzay, anzay. Iyyih, iyyih. Ya, ḥtta lɣta dila tɣila, ad tɛib ḥnki. Ad tɛib tki. Ad tili lfraj, ḥwawa. Ad tili lfraj, nɛam. Nɛam. Imma wali gay cbiṭ, icnu ur issn ma fi sawel, ur issn. Nɛam. Waxxa, ɣilad, ɣilad. Inna ad tkemmel tin Sɛid Lḥaj. Aywa. Inna ma sawlen ḥin iṣḍfar-iyi, iwajb-iyi sers. Inna lqula igan argaz iḥatn ittini. Iḥilla ḥdar ujmuɛ amn takk medden. Imma d acraf n ljiran xellun. Ar imma n Ṛebbi lɛerbun ikrasin. Ma d zzat-nni tki? Nniɣ-as imma bɣad isuri-d us lqul-nnes. Illi ḥisuqqis f nzzen lflus-nnes. Ukan iqḍu di ɣer zi walawen-nnek. Maca i t-ixlef Ṛebbi takrayt lxir urgaz lɛib as ad turruyen. Inna ur igi jmili bnadem ki ḥziḥil. Lferḥ-nnes amud ijar akra ṭṭafen. Imma ki yima lfeḍl gis n tummal. Azukan ɣid neffuɣ nessus ifassen. Tawi tifat nbbi s lmuḍa. Bark Allah. Aywa. Iyyih, lḥala lmuggar n zzerwal. Iyyih. Nniɣ-as, nekk lhḍrt n Ṛebbi kaf nḥiyil. Ur yi-d-iwi ma taḥakkan medden. Iḥedd lfeḍl-ik i yazak ikcmen ixf. Zid ibda s ulmuggar n zzerwal. Tawit ma tezzenz ad iḥ tneṭṭaft. Imma ɣid waxxa tgudem tafunast. Ur awen-d-merḥim saɣ rḥim ussun. Illa yufan suqqa lmuggar n zzerwal iḥ lqabla bl-buzar i yi-ttaɣen. Mra ka sselɛit ra d-isn mmi lqira. Imi k uɣrum ara d-awiḥ lmuḍeɛ zaz-n tkaluḥ lhna taqurt. Nniɣ-as nessen kullu kad li tga luqt. Nɛam. Ur lemmana bl-buz bqar ad ttaɣen. Dderz uɣyul ad t-id-ifaqen ḥiḍs. Labud ad d-ittaggaw imi tagsul iẓelman ɣer asra yameẓ. Skar ḥata gis ḥtta nekk aɣyul. Tayna bl-buz ki inni taɣyul. Ukan ad tixannas ad teḥḍer lehḍert. Lfraj, taḍsa. Walakin s lmeɛna. Zid ɣikan lli teskem ɣila. Muḥ Sɛid Amẓar. Nɛam. Lehḍert is xaṣṣa lli yezwar as d-istehḍer. Nɛam. Lmuhim inna, ɣass-nna, illa Ssi Bɛanzar, Ɛebḍella Ayt Ɛli, yan Ssi Ɛebḍella Ayt Ɛli. Ɣid Abuziɣ. Iyyih. Illa iwa Ben Ɛli nekk d zun ay d-icerken. Lferḥ n Ɛebḍella zuz amawal-ay. Iga muḥal issendrken kki-t-id kbir deg-s ljajaɛat tmuttuy. Ma s inna zeɛma inna ur ant-id-tkemmel ḍiyyir. Iyyih. Acu ɣas, akud alla yebdan ḥala ḥḍert-inu. Iyyih, iyyih. Ɣas tawala yezwaren ayen? Iyyih, tawala yezwaren. Iyyih. Nniɣ-as, amut uckiḥ, wa, yuhu. Nniɣ-as, lferḥ, tɣẓant ukan ig lḥal, ɣikan lferḥ n Ɛebḍella zuz amawal-ay. Ɣas ad rad d-ittek lɣira yis-inu. Iḥas ur idus lcam n skiṭṭit, nniɣ-ak ur illi uzemz ukan tinims. Inna hagert wala ra gis n tmurrit. Ar nnis ɛnṣar wa ɣwin uḥtamal-nnek. Ur ɛanna ṣḥ inna ḥ terẓana, inna ḥ kerẓana i wen tasa. Nniɣ-as a mu tucciḥ ara, ur twala nekk ar yaddran medden a ɣwin ur ḥermeɣ la. Illi ḥit tesɛa ttaqqa tsaḥat n ikerfa. Niwi-ten i sɛa muzul askerf-nnes. Ɛad leḥruf wa ɣwin dal fell-awen, yalla iẓran igen zira ik-ittalef. Akka ودي الصرف ربي. Ukan. Nɛam. Hati xkada ittiri umargur, nɛam. Xkada icbet icbet. Nɛam, yegg lḥal. Ayen sak dina, ixṣṣa iḥas ki surت wajbet hiya. Hiya walu. Hiya ur tgi tanḍam. Nɛam. Akka iṣṣbeḥ Rebbi. Ɣilad, wacku ɣilad tezzizwirt aḥ, tbark Allah, nḍem. Ya. Wacku nekki riḥ bḥal nbda ɣila, ma ra tinit man tanḍamt, ra tinit i yimsefliden. Matalan, willi ḥtta nnayen ɣilad, willi sfliden ɣ Radio Plus, man tanḍamt ara dax tinit. Ini yaḥ kra iwraren lli s ra nbda. Tanḍamt illa dari win rrwayes. Iyyeh. Nekki rriḥ nna ka illa ra gis nḍem. Tbark Allah. Iyyeh, iyyeh. Tanḍamt lli ra tiniḥ i yimsefliden. Ini tza. Tga nnafiɛa nnes nura sinu. Zay za, xtana nra. Ya. Iyyeh. Ina siwa rrwayes n imurigen ssaɛt ad iḥzarun. Lafkar, ma s ad tafam leblan n ddunit. Rad salam ddin nnun ay gan lfeḍl nnun. Imma uraren d imurig ur ra yun di qḍuyat. Meɛna gis lḥasanat d ur d imik d lxir. Llan lɛulama rad skren iqsiden ɛedlin. Awin d rriba wala tallunt a gis ɛellmen. Wala ina ɛilm lli ḥẓran lfeḍl kad salan. Leqran lɛaḍim ad dakk iglin lexbarat n ddunya wala willi xer tursul ijliyat. Ya igan anafal ukan ar sul iṭṭiṭir. Iwa bnadem hadi cciṭan ay gan laɛdu nnun. Ar awen immal ccahawat d iknan n ddunit. Ma s akn isngiri d uɣaras n Rebbi tẓallit. Illi ḥti seqqan d Rebbi ḥrjent yagur dinnar. Ar ɣilli s iggil isemmun ma d ittgiwin ad d-isnimun ass-nna yal awal s aqqan. Isbedn-it cciṭan lɣerḍ ackun ixdem-it. Miḍ d lbacar issuk isberra uɣaras. Ar zerraḥ imuselmen lqahwi d luṭil. Iḥfen atay d lqahwa d lḥlib wa kadalik. Awin d rrikar, awin d iqraɛin rrikar ḥid-nas lbucun. Wala yeswan lkas izayd iffid wayaḍ. Ar kiḥigazu dina fallar iṭṭiṭir. Isḍar ḥkudan yakur ḥakkin ɣer ṛṛuḥ. Iḥas itemmalac lḥal tanni deg uzakan. Israd as-inna Rebbi ifurki yak ɣigan, neɣ d jahannama la s-izuzn ara d zakin. Lxidat ya teqsid. Bark Allah. Tfulki teqsid, tga sslam. Tga sslam, grak d ammas, niɣ imseflid akka ṣṣbeḥ Rebbi. Ini, inḍam lli da tnḍmt bezzaf. Ma taɣwid. Willi beddat, willi da tnḍmt uggar n wiyaḍ yaḍni. Sɛid Lḥaj, nit. Sɛid Lḥaj. Nta bezzaf adda. Ya, wa ɛli mec d imussutna, mec d. Nɛam. Imma urju, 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 yak. Yatkel d ɛli maqarḥ, dara. Mani? Dara nars Sɛid Ayt Salem xi. Ayyeh. Ssiba. Ayyeh. Ig lḥal da, ig lḥal da. Mars zuz ɣika. Zuz ɣika, ayyeh. Walakin akud nuri lli bla kra ulifun. Nɛam. Iḍreb kra lhif izzel f lweqt. Ayyeh. Inna-yi Sɛid Lḥaj. Inna d ukan sul izri dar imalas. Ur illi unzar dduɛat n fissin. Iḥaḥal si daw grdar akk netta. Nniɣ-as neckeṛ i Rebbi nḥemd i limur-nnes. Iḥaḥal si daw gerd ur ra iḥittawi. Ay lli nusi nḍaḍan asnif-nnes. Illa sul gis n tmadaɛ isselkamen. Inna Rebbi yiwen i irɣuden yufa-wen-t. Illi ḥakk tugret medden ḥ leɛwin-nnek. Neɣ d lyali sa gis n tesrwasem. Nniɣ-as han lyali ur a gis n tesrwasa. Isali gis lkerẓa d as issabeḍ. Afellur talla tgigan imeṭṭawen. Iḥaka ibiddu zerg ukan tinimt. Tawim zay argaz lxercat-nnek. Han ẓẓar ay kert lḥarzilin. Ya taggikken ksuḍ ay tnakart ukan jlut iɣra di nuḥ gar medden. Bark Allah. Ayyuz nnek a imsefliden ɛezzanin aytma. Nḍfar ukan d ammas n tuḥfa, tuḥfa, ɣ mkadni tuḥfa, bark Allah. Gmatneɣ anḍam Muḥemmed Uɛli Zamah, zɣi dar aḍwar n Ugdal, ɣ ammas n Ayt Wadrim. Muḥemmed Uɛli Zamah iga yan ɣ ammas inmɣurn, meqqurnin ɣ ammas n nḍem, bark Allah. Idrus ma daḥt yaddran, idrus ma s ilhan, idrus, yaɛni, ɣ mkadni ma ḥas aqran, meqqar d ḥaqqan tekrimat, rubbama ur tawskarnt, ɣikelli nsfeld, bark Allah, d ɣikelli inna hati uggan 85 ɛam aya dars illan. Gmatneɣ ṛṛayes Muḥemmed Uɛli Zamah. Nɛam. Ɣ ammas ujmak. Ajmak. Nɛam. Yaɛni ma aḥwac ujmak. Rubbama tebdit ḥtta ki bekri mna, zɣ mẓẓnk ḥaqqan ad d-isent. Ajmak neɣ akudan d win ɣila. Ma nnaḥya illan illa gis kra n lferq. Hakkak. Lferq lli gis illan, yat gisent. Iyyeh. Ɣiklli saknni iḥya gis tallunt tbadl, ur sul tgi ɣiklli. Hakkak. Lmɛellm n tllunt. Iyyih. Iga-tt yadlli Ddkum. Ddkum, ad t-irḥem Ṛebbi, yah. Ad t-irḥem Ṛebbi. Iyyih. Itibɛ-itt-in yan ar as-ttinin Mbark Uḥtil. Mbark Uḥtil. Mbark Uḥtil. Iyyih. Yili gis yan ar as-ttinin Sɛid n Ɛebdellah Ulḥaj. Iyyih, iyyih. Ukan ɣiklli igan d ma tga tllunt. Hakkak. Illa gis ɣ Iqdimen yan ar as-ttinin Belḥasan. Aywa. Ɣwid ay gan, ɣwid ay gan lmɛellm. Idan tallunt kaḥ tlla naḥya, ur illa naḥya Ḥurar. Ula wad lina ifulki ɣila. Lmextar. Lḥaj Lmextar. Lḥaj Lmextar. Tur ntu. Ayyih. Iga rrais. Bark Allah. Ifulki. Naɛam. Ukan xan iga umar ya. Naɛam. Zud ukan isal sut. Zud yadlli bekri, iffeɣ-d yan kra, yan lkettan ifulki, llan gis skarn irgazen n Tijelluba. Ar as-ttinin lgabardin. Lgabardin, illa, illa, illa. Illa ikemmel lgabardin-an. Zid din troisième-nnes, ayla ḥakk sul laḥma iga. Xan iga umar. Xan iga umar, ha. Amar walli izwaren. Naɛam. Iga asili. Ayyih. Walli t-in-itabɛan inaqes cwiya. Naɛam. Walli t-in-itabɛan inaqes cwiya. Alli ḥtta Alli ḥ ifrez, ɣir hati. Naɛam. Ɣir ifrez. Naɛam. Imma ajmak ad, mani igan lḥedd-nnes? Lḥedd ujmak. D mani ḥ yut s iẓuran? Mani ḥ yut s iẓuran, Ayt Wadrim d Wactuken. D Wactuken. Ya. Ɣinna, ay iga aqdim. Actuken d Ayt Wadrim. Hiya ɣin tḥaqqan. Ayt Wadrim ad ismun nimi. Mnac uqbil ad gan. Naɛam. Ya d Ayt Milk. Kullu iqbilen d ɣila tigana. Naɛam. Wadden ujmak. Iyyih. Timizar ujmak. Naɛam. Ukan ɣikan tga luqt. Ya. Ak iṣṣbeḥ Ṛebbi. Bendris, tbedrti Dku, ma d as-isem, Uselṭana. Ur zzu illa kra grak d Uselṭana, kra n urar gratun? Ur fell-as nɛqel. Ur tɛqelt. Ma Bendris, niɣ d kra nni f tɛqelt, niɣ d Ḥmad Rriḥ. Ḥmad Udris. Iyyih. Netta hḍer ḥdid s Sidi Ɛebd. Sidi Ɛebd. Sidi Ɛebd. Huwa iga lḥal lfucṭa umɣar. Walli isbedd Ɛebdellah n Ssi Ḥmad. Wahli, wahli. Ur imaṭel. Ur imaṭel. Aywa. Lmuhim, immut umɣar nneɣ nekkni, ar as-nettini Sidi Ɛli. Iyyih. Iga argaz itḥeccam mliḥ. Iɣra Lqur'an. Bark Allah. Illa di tesmaqalt, isers lkarṭabl, ar zak iqeyd, ar zak iɛd ccahada. Bark Allah. Tawra iɣwi tarryalt. Naɛam. Ukan immet alɣwan. Iyyih. Nnas ur yi-d-igi laqdam-inu. Duni sriḥan, nekk ad sraḥeɣ amɣar-nneɣ. Ad t-ig Ṛebbi tusɛed-iyi tmazirt. Iggis lḥanin ad lqerɛed nnit. Walli tɣid igerri di tawala-nnes. Iseggasen n Ṛebbi d iren d wussan. Ay ikkaḥ bedda igabel tamazirt, ur jju gis ẓra gar lmasayel. Bark Allah. Inna-yi-d Ḥmad Idris, ini-yi ay titi yugan n rracd. Hanni wutta yiger nni ḥt lkemṭen. Hada kur iqwa yuggallu iwaracen. Nniɣ-as nekki ɣas ad tiwizi kaf d nḥil. Bab n lmelk n ɣid isaskan iwsul qnit yugan uḥt uẓum. Ur Allah ṣaḥ lḥudud ad tnesmerwaya. Wullu tninni ḥra tasen sselḥil tadduri qlu warda dilli ḥkit siḥ. Bark Allah. Inna-as n urasul di ṣṣaṭ ur la yettwajab. Ṣafi. Nazawi yettwajab. Naɛam. Ama ɣassan hati li xellini kan ḥala tinna. Iga rrais. Naɛam. Rubbama ɣir kad lakin, Udris, ar ttinin Lḥaǧ Muḥemmed kiyin zeɛma ar teqqen tanḍamt, ar teqqen tanḍamt. Ad niddik inḍem, walakin fi lexxer ar ittegga misel ma yettini. Xkelli njemɛa ḥellul. Iyyih. Tanḍamt ar ttiri lwijab. Lwijab, iyyih. Lwijab, walakin ay kunṭr. Iyyih, iyyih. Ad tarɣt lḥaǧa. Aseqsi d ad tesɛib ḥnekkin, ad tesɛib tkar, ad tarɣt ḥnekkin. Iyyih. Bac ad tferrej lmid. Iyyih, iyyih. Ima ḥaga tilim ya wala, ya lali, tmunem ya lali. Naɛam. Taḥkud anna ṭṭelmu ila ṭṭelmu ila rrwaysa. Rrwaysa, naɛam. Ima ɣiga dar ijbud tanḍamt, dar ijbud. Naɛam. Ad ijbud lfraj. Sura ku ḥtla lfraj, ḥtla, ɣiga di tskart ki ḥtla lfraj ɣiga. Aywa, han ɣiga nna da, aywa, mari. Naɛam. Hati tbedrti ɣilad, Udris, imma wiyaḍ yaḍni. Yan yaḍnin inna-yi, tini tkit lfahim n tjemmaɛt. Iyyih. Ar fasli yextar di trakkus. Ma taɣwal ur tsent? Iga rrais Ḥmad, Rrais Ḥmad. Ini ɣir lmuḍeɛ lli ḥ illa, ra t-nssen. Bulkmil. Ayyah, ayyah, ayyah. Ra ḥtta illa lli teḥḍer uzeddu, illa, illa, illa. Waxxa, waxxa, aywa. Illa tani zgit lfahim n tcemmaɛt, ar mas li yextad li sarkusa. Iḥiggul yan iḥenzi mi lifus. Mani s ra turri ɣir lmselt-nnes. Hati lmhama ɛan isawel. Qis zama f isawel ɣir. Inna-k walli iggul iḥenz. Mani kra tg lmselt-nnes. Iẓḍa yaẓum, niɣ d mara isker. Ukan mla iseqsa lɛalim. Iyyih. Ra isiwajeb s xilli illan. Wajeb ḥac nekki s nnḍem. S nnḍem. La lli illa ḥtta ntta. Iyyih. Ma d as-tennit? Nnas iḥiggul yan iḥenz imil ifus. Iyyih. Is imili ra yaẓum i lkuffar. Imili immet ur as-uddin lḥquq-nnes. Hanni rxan iṭṭef Ṛebbi ra is-iṣama. Lixert tga lblad lli ur nxalḍ, han ur ta-nessuggi mani gatg. Iḥetti-d tekkit ẓedd akk lblan-nnes. Akken saqsa lajdud-nnu lkullutn. Akken saqsa willi zarun immutn. Yak ur yiwi kra gis-n lkuffar. Yak nnas fukka lhemm-nni yaḥs, abeɛdan kun ɛla bala ur nxalu. Bark Allah. Inna i Sɛid Azeddu, inna smurran a inna. Bark Allah, bark Allah. Ma yak lujab nsayn. Ntta, yeɛni, gadda dids, gadda dids. Issur yufa. Ɣwani gal ljawab yufa, da muntini ɣwana. Ma nagu tfelt ajmak, ma nagu tfelt? Ajmak? Axi illa ma nḥaṭ tarra nehder ɣassad. Walakin mec ka id as-tekkit, mec ka id as-tekkit? Xuras bahra ma ṭlaḥ. Taqriban. Tekkit ḥayt tzawit taqriban, taqriban kra n 7 snin ɣir kan. 7 snin, naɛam. Acku asmi. Naɛam. Mliḥ yifel ifad. Ayyih, ayyih, ayyih. Acu mani kra thedret iḥ tark ur ifad. Naɛam, naɛam. Rubbama ɣilad ar tsflit i ujmak, ar t-tannayt ḥtta lfaza. Yeɛni manik s ak tbayan inḍamen, manik s ak tbayan dders, kulci manik s ak tbayan ɣila. Kad li sakin ɣila. Zuzu kan iḥ tsekkus tḥelbit n medden. Ayyih. Jemɛen. Ukan kra igat yan, illa ma mu tṣḥa ljemaɛt-nnes, illa ma mu tfessus, illa. Iyyih. Kan ayga. Kan ayga. Akka weddi ṣṣerba Rebbi, Sidi Ɛezzani, rad ukan sul nmeḍfa d gma-tneɣ Muḥemmed Uɛli Zamah, zɣid ar Agdal, ɣid ɣ ammas n Ayt Wadrim. Argaz, bark Allah, iḥnenna nḍam, iḥnenna, acku anḍam ismun kullu ḥaqqan. Acku anḍam ar t-in-tafat iga ṭṭalb, iga lɛalim, iga ḥtta ɣikelli s ttinin lmqeddem. Wacku ar ittawi laxbar. Iḥayt ccwara isgiddi tajemmaɛt. Ima ḥayt bla budda ma ḥan deg-s tcid. La beddak. La bedda. Hiya ur gaddan, ur gaddan. Ur gaddan. Ɣikelli s ttinin iḥaḥan inna yakul kullu ma yella s lham iga ṭṭalb. Uhuy. Yak. Ṭṭlba, ṭṭlba. Ɣikelli gan ṭṭlba d-gan rrways. Iyyih. Ur kullu gaddan. Iyyih. Illa kra iga iɣra Ṭawr Racid. Iyyih. Illa kra iska, tabɛan. Uhu. Iska issufeɣ kra n twella ddkus. Iyyih. Illa ma igan lɛalim. Iyyih, iyyih. Ukan kan iga umar ḥtta netta. Ɣikad nit matalan, ṭṭlba d lfuqaha. Ya. Ur zzu fell-asen tsawelt ɣemkad, ur zzu tennit kra? Xtad-nni tḥessis ɛumma kullu. Iyyih, xlaṣ, ḥkan ḥtta tayḍad nni gan waḥdat matalan. Inna yan ṭṭalb. Iyyih. Inna fk ḥyat yan snat lkalimat wadlin. Mi nḍem, iyyih. Ya. Nna ḥasa, nna ra s-tɣwim, nnan ya. Nna ḥasa, taxli, taxli sa zwara. Nniɣ-as ad ntabeɛ ccṛeɛ, inna kan nekk timma ccṛeɛ n Ṛebbi gigan aḥsin n lfel. Wan hati iddulla kullu f lḥadit. Fiɛlan, fiɛlan. Ad ntabeɛ, ad ntabeɛ, ya. Ad ntabeɛ ccṛeɛ. Hati ccṛeɛ kan tabeɛ medden ɣila ur sul tabeɛ ccṛeɛ. Iṣleḥ tu. Iqad lḥal. Waxxa kullu ur gadden, walakin awal iṣḥa. Awal iṣḥa. Naɛam. Awal iṣḥa. Naɛam. Idrus ma itabeɛ ccṛeɛ. Idrus. Yettucki tɛemmer taɣrat n ccṛeɛ. Naɛam. Hati icqa. Naɛam. Yak icqa lḥal. Icqa, icqa. Xanna ya afas-nni. Nniɣ-as ad ntabeɛ ccṛeɛ inna kan nekk. Imma ccṛeɛ n Ṛebbi gigan aḥsin n lfel. Naɛam, iqad lḥal. Ini ak saqsaɣ ccuruṭ. Ma d-igan ccuruṭ n unḍam? Hakak. Ccuruṭ n unḍam ur tigi bla ṭṭaha-nni. Ay ṭṭaha ḥuga yuẓ ɣ da. Agis ṭṭaha winna ṭṭaha-nni iruḥ. Tesnat zu. Ur tesna. Lakin ccuruṭ ur d-nkun yemtiga. Hiya, ixṣṣa ɣir a gis thella nwelli darn iruḥ, yak? Bac ad as iɣli ssaken, iɣ d uhu? Ya, hati a gis thella tara, rad iskulli, rad irceq. Ka weddi yesserbeḥ Rebbi, xtad ur jjin la ma s-t-innan. Ad as-ternu zzayt walu. Wextella ccuruṭ n uḍḍam xalasti. Ixṣṣa tahallu. Tahalli. Nɛam, wa nerja, maci ɣir bab lmaḥal ara as ixṣṣa gis ittahalla. Ḥtta medden lwalanin. Hati tahalli daɣen bab lmaḥal ma iga. Nɛam. Inna-k, xli s-inna waɛrab. Inna-k mul ddar ma iferreḍ, ḍḍif ma icerreḍ. Ma icerreḍ. Ayya, ɣikan nit han. Ya. Ɣikan as ixṣṣa gis, nɛak ixṣṣa ḥtta wlin walanin ad tahallan. Zund ki ɣila tsahllat tekrim, tsahllat wahli wahli. Walakin rja f Llah. Awa sidi. Awal nneɣ ur ilkem mani ḥaqqan. Cuf nekni. Nɛam. Ur a nḥiss lkem Rebbi kullu. Lḥemdulillah, lḥemdulillah. Ur a nḥiss lkem Rebbi. Ma nḥiss lkem Rebbi, ra nsker xli s-inna Bihti. Nɛam. Ma s-inna Bihti? Bihti ɛqud ma idda s Fransa. Iyya. Isker tarriba. Iyya. Ukan lliɣ idda s Fransa, izder lɛeql-ns ḥ lumuṛ-a. Inna-k lbab irmel-as n ddart-ns d uqqur mla d-issin lewfiḥ irẓem ddiḥ gis-nt. Mla d-ur Fransa lli t-in-yiwin idda gis-nt. Ɣilli nesduqqer ihenna gis. Fiɛlan, iɣẓan, iɣẓan. Iɣẓan, ad k-isserbeḥ Rebbi, iɣẓan. Ya. Urju dis temḥukkit ḥ kra n nnḍem, d mit? D Si Bihti. D Bihti. Ya. Awa, ɛemmer ḥaz lkasit. Bark Allah. Ur t-id-irur. Nɛam, yaɛni, ur tufid ad ḥtnit ma d as-tennid bac as-t-id-irar? Ɣila hati yaɣ-t-id, ɣila hati. Icqa. Icqa. Waxxa ra s-t-najji. Imma tnit ssaɛt lli dark ḥtta umarg n rrwayes. Ya. Zund mit, mani ka iga umarg? Xir nit li sakin li taqsit li hati tin rriba da tga. Nɛam. Ya tin rriba ur tga tin. Iḥtella ta yaḍnin, ma da ḥtinit? Iḥtella kra yaḍnin? Ya, waxxa. Inna-k. Tadwarit lli d Ḥmad Udris. Tadwarit lli d Ḥmad Udris. Tadwarit lli? Tadwarit lli d Ḥmad Udris. Ayyah. Ḥmad Udris inna-k isxat ɣil, inna-t uzdayit, inna nekk ma Ḥmad Udris ur yit-inni. Ayyah. Azddu dars yiwin. Azddu, nniɣ-ak, si listiqbal d Ɛebdellah Ṭaleb Ɛli. Ayyah. Ayyah. Inna-yas uzddu, inna-yi Ḥmad Udris kra iwaliwen ɛejben-iyi, ɛejben-iyi, ɛejben-iyi. Ayyah. Awal iḥma qerḥ d uzddu, nniɣ-as a matna mḥ lmakan flan ma k-istenna. Ayyah. Inna-yi, nna-s mani ma iga lmeɛna n tdwayrit n nza. Inna nekk xatayt, ay ɛejben-iyi s-kli snin-a. Ayyah. Nna-s awal wijab-nsen iga Bendris ur nessen ma s aya ddra-s ad dwarit. Acku ṣellaḥ-as ḥ tneḍḍamt illi ḥ-d-nnan. Awa lkalimat ad ɣila titin rriba. Rrwayes, rrwayes, ya. Nna-s Bendris ur nessen ma s aya ddra-s ad dwarit. Acku ṣellaḥ-as ḥ tneḍḍamt illi ḥ-d-nnan. Ur d-yan ukan iran ibnu tadwarit. Ur d-yan ukan iran ixlu tiḥdusent. Walakin ur nessen mani ka s-as-dusent. Tadwarit talli tigan ay wettin bayna. Saydna Ibrahim as-t-ibnan izɛemsas. Kullu man iwin iɣal-asen ccad gisent. Netta igan akerram ḍḍif ur tcabbah yan. Imma wanna yak nnan ibna tadwarit. Izewweq-as iɣurban i lgert, izewweq-as iɣurban. Iklu-tt i lgert-nnes. Ur jju illa ma gis iccan tirmt d watay. Ur jju illa ma d-imunan ka gis igawren. Tadḥuri lli la iqbel la ixenḍ ḍyafin. Nɛam. Yufa texlu s igelzamat gdid wakan. Kessر عرفك وانت. هو هذه وين الربا. بارك الله، بارك الله. Fulkin, fulkin, ḥlan, ḥlan. Wacku kin ma ḥedd. Illa yesda, iḥawla mi d-nzaḥ kullu ssut lnin. Xemsa n lfarayd ar fell-atneɣ illan. Ha ttawḥid tebda gisna s tisselyan. Wis sin lfarayd anni ka taẓallit. Wis kraḍ lfarayd ra ur t-id-iniɣ. Ikat nezka wanna dar ma murad tikkis. Wis kkuẓ iga Remḍan ass-nneḥ lekmel. Ira liḥtiram iggutn ira lyaqin. Akis iṣber yan aẓumn ar t-nkemmel. Bark Allah. Akis iṣber yan aẓumn ar t-nkemmel, taẓallit tga ddin igan ma yettfukku yan. Nɛam. Wanna tɣid ur iẓẓuln ira ssulaḥen. Iɛni lkm ɣilli gan maḥat n tiqrm. Illa yan lɛin iwaɛrn ḥammas n lixrt. 500 ɛam n twaza fell-as ters illan. Gir akk ddruj lli gis illa lxaṭar. Ɛmr s ilgmaḍ n yan ṭṭrf iyan. Ɣin aḥra d iṭṭudda walli t-issukin. Sul iḥya d iṭṭudda tamma raḥ llan. Ɣar lɛfit-a s igan tafrraciyin. Ɣin aḥra s tyuddu walli t-issukin. Ad ɛawd tessiwit. Ya, blasi, ilazm ad ken-ssiwit ḥacku ddunit hati asggurt yergan asga. Fiɛlan. Suri ɛad wana is-yunfen. Awa is-d wana ra gis iɛum, is-iɛum gis. Akka ṣṣru ɛrfa gwa. Imssin iɛezzanin, igiwr lmliḥ aya ɣ mkelli s a nttini, bark Allah. D ammas unḍam-nneɣ iɛezzan, gma-tneɣ rrais Muḥemmed Uɛli, Zamah, zɣ Idar Agdal n Ayt Wadrim. Tnnit-iyi ɣamlli ar tnḍamt d uẓuliḍ. Iyeh. Ma d ttinit uẓuliḍ, ma d ak-ittini uẓuliḍ? Aqi iggut asi, iggut. Tam iseggasen. Ur illi bla 100 kalima, 80 kalima, 110 kalima. Bark Allah. Ay-s-tasnaḥ ya siyidni. Acku lliɣ ibda, ur ta yessen ma gig illan. Ayyi. Inna i uzeddu, ra ḍfur ɛla ḥijjna lka ḥitters. Nniɣ-as awa iḥḍar ur tanḍamt ɣar. Ara tid. Nɛam, bark Allah. Tam iseggasen. Izid ayla ḥasinna, ayla ḥasinna, ayla ḥajna, acu yufa yelgan gaddan i tanḍamt. Ayyi. Inna yili lḥajna k-iɛawen Rebbi. Ṣafi. Ṭahan as-d seqsat. Subḥan Allah lɛaḍim, bark Allah. Kra iseqsiten yaḍnin, zund matalan, ara dak-iniḥ, max aylliḥ tgit tanḍamt, ma mu tnḍamt? Ira tgagi Sidi Rebbi. Ma mu tnḍamt? Igan mit? Ma mu tnḍamt, izd willi trit kiyyin, iɣ d willi ira nḍem, iɣ d. Nekk ar tnḍamḥ ugayyun, ar tnḍamḥ i kra yisellan. Bark Allah. Ya, acku nekk skreḥ awal iniḥ. Nɛam. Awal ar izzigit. Nɛam. Ukan wanna teɛjeb lkalima. Nɛam. Neɣ d lehḍat-inu. Asin ra yessiliḥ ugayyu. Ayyah, ayyah. Wala ur teɛjeb inu ḥetta cwiya nna. Taɣarast-a yeggi mezyan ma tga. Wala ur trit izri. Izri gis, nɛam. Ima inḍḍamn-is a gik saqsan. Inḍḍamn-is a d-tackan ar lmaḥal ɣir, ar gik saqsan. La, ar gik ar d-tackan ɣir. Ar gik saqsan, meɛna ar gik tackan. Saqsan, ya. Walakin ḥaqqan ineggan kiyak. Ya, ar d-isentmiqir ḥsuq, fkin yiluq. Mezyan, mezyan. Iwa kan ncerka, nmiqir n ṣṣber. Bark Allah, bark Allah. Yak swa, nɛam. Nmaqar n ṣṣber, ar tackan, neččan. Bark Allah, fiɛlan. Wi, ḥna ur nmaqar n ṣṣber, labud lxilaf. Nɛam, nɛam. Ha? Igat lḥal. Iḥakm niḥ ɣilad kra n tnḍḍamt, masalan, tguru, matalan. Ya. Mara daḥ tehdut. Tanḍamt-nnek ad tram. Anna lli, la, ɣir nekk iɛezza dari bezzaf f ṣṣiḥa, Ayt Wadrim ɣid, bark Allah. Wala ccukn kullu tawsan s tfellaḥt. Ya. Ur is nzut ukit ɣammas umnid n tfellaḥt s nḍemn iɣeddu. Aqna ḥagni sasay, nḥagni sinna Ḥmad Udrisa. Ini titi yugan n rract. Uxtan tmeẓẓiyat, nna nekkni issked kra yaḍni yeggud, matalan, fammas nniɣ n tfellaḥt. Fammas n tfellaḥt? Iya. Awa kiyina. Wala ifa Rebbi, ifa Rebbi. Cuf. Han gigan nḍem mlayes leɛqel. Hat ur ttyumen nhar n ɣass ula win ṣṣbeḥ. Xlaṣ, fiɛlan. Yak ssent. Ukan nekk nɣila, ḥedder ki ḥna nawal yedda, walli nɣi nɣi-t, walli yeddan yedda. Nɛam, akka ṣṣbeḥ. Ima, mecka taqriban, ɣikan tnnit, iḥantin ɣilad gma-tneɣ Muḥemmed Uɛli, ar itnḍam ɣ uckad kullu useggas taqriban, mecka ra nini. Mecku, zɣ meẓẓin taqriban hada. Mecku, ar tnḍam ḥayli ḥedd s Fransa. Hakkak. Ma aseggas mlli ḥdari 25 ɛam. Mlli ḥdari kila 25 ɛam. Ɣar 20 ɛam. Nɛam. Ar tnḍam. Lli ḥ-tddit s Fransa. Ar ammas n 73. Ar 73. Ar tddit s Fransa. Ma naqul daḥ tuḍit? Ur riḥ 85. 85. Nɛam. 12 ɛam n giskya. 12 ɛam, bark Allah. Aḥud ad taḥu rriḥa. Ad taḥu rriḥa s tnḍam. Ya, kud ntfel tamarga lli ḥ-tlit Fransa. Ay, lli ḥ-tlit Fransa, maqar, isra sahtar, hadi rumi. Ma dday tehḍer bihti. Ha? Ma dday tehḍer bihti. Agayyun. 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 Akka ṣṣbeḥ Rebbi gma-tneɣ, imssin iɛezzanin. Nɛam. Yak ifulki lwijab, yak. Wah, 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 wah. Nɛam. Imssin iɛezzanin, ad ukan sul lmeḍfar, rubbama gma-tneɣ Lḥajj Muḥemmed Uɛli Zamah, ar d-iketti. Ma ḥedd igi ur ifulki, ma ḥedd ar d ikutti. Ma d tuktit, ma d tuktit ḥ kra n tnḍḍamt iḥra ad aḥ tt tinnit ɣ tgira usays a? Iɛjb-iyi ya wadrri, aɛgud anna ra s-ttinin Lɛerbi Muḥ Umbark iga anḍḍam. Acku mas urmḥ-s, mas urmḥ. Nniɣ-as lli tgit lfahim n tjemmaɛt, ar afaṣli yu lfaɛil lli iḥṣrn mddn. Ɣar ar iṣun s igimun d isummer. Iḥfeẓ wi tawt d lxuf ra tili. Kullu kra tin-yazn ra t-issiḥel. Ira ad iyi-t-id-iga lbaraj. Zeɛma nniɣ-as iḥ baqi lbaraj. Ayyih. Mnck ara yessiw. Mnck ara yawi, ya. As irur yi lwijab-nnes. Ma inu ur fell-as ɛeqqleɣ. Sɛid fell-as iɛeqqel. Ayyih. Issent ka Si Hicam. La, idan ɛaql, ur fell-as tɛeqqlt, naɛam. Walakin tnnit-as sul kra kiyyin iɣ d uhu. Trurt as daḥ iɣ d uhu. Ar nwijib. Naɛam. Iḥas ṣerf tanḍḍamt, iṣerf-iyi-tt-id. Bark Allah. Ur tɛeqqlt f kra yan yaḍni, tnnit-as inna yak. Awddi, wad inḍma ufrux-an. Naɛam. Iga dari zud tillas ur tuɣiḥ. Subḥan Allah lɛaḍim. Ya, addri, aywa, addri-nu lli mu d-ittasn. Iyyih, bark Allah. Sɛid. Bark Allah. Waxxa, ak issamḥ Ṛebbi. Ya. Awa za nheyyu ɣilad ad nxtem asays. Ad t-nxtem, ma s ra t-nxtem. Ma rad iḥ tella kra n tnḍḍamt, init-tt, iḥ ur tella, nxtem-tt ɣ umkan. Awa, tanḍḍamt ɣilad ntta, hati tanḍḍamt nxelḍ akk aylli illan. Fiɛlan, wala, iggud ma sul dark illan. Sul ur ittara lxir ad yak, ur ittara, ur ittara. Ur ittara. Ur dark llan lkaṣiṭat lli ticjal, ur walu. Walu. Idan kullu ɣayd lli tnnit ɣilad dark ifettu ɣila. Han lɛeql, aylli ɣ lɛeql, ɣ aylli iddan idda. Ha, Iẓra twali mzina, ccebkt i tsekrin. Iyyih. Hakak. Ili fell-asent tḍer kra irur, kra ittɣi. Ḥaqqan ur as ur tɣi ḥetta yadra kullu rurn. Awa. Fiɛlan. Aynna f ɛeqli ɛatinna Ṛebbi ra sul smunḥ. In ca Allah. In ca Allah. In ca Allah. Ukan as nḥsin i uzeddu. Iɣ t-inna Sidi Ṛebbi. Iɣ t-inna Sidi Ṛebbi. Waxxa, awa ḥaqqan. Naɛam. Waḥed tanki. Iyyih. Han nefṛeḥ bzzaf. Cukran, بارك الله فيك. Ili ḥyit seqsat a Si Muḥemmed Ḥammas lumuṛ ẓḍat kullu. الله يرحم والديك. Hati kti ḥedd ɛgaz tmnc. Wahli, wahli, fiɛlan. Ak isserbeḥ Ṛebbi, ak isserbeḥ Ṛebbi. Naɛam. Went d Muḥemmed Uɛli ḥtta. Naɛam. Ak isserbeḥ Ṛebbi. Aywa, nɣid issaɣ Ṛebbi lxir. Amin, amin. Ya Ṛebbi, amin, ak isserbeḥ Ṛebbi. Naɛam. Lxir ad ur gis iwza imik, yak? Ur gis iwza walakin iqadda imik, ifulki. Naɛam. Imsida ɛezzanin, ra neqqen ɣilad lbernamaj-a. Ar kud nadaḥ, rad daḥ naḍu s ammas lḥelqa tis snat iɣ t-inna Sidi Ṛebbi d gma-tneɣ Muḥemmed Uɛli Zamah.